Kardom, badu sitame ning kachedok kachehang kedo. Badu sitame ipiso do, ipenan do, arnisi kedovekji. Lasi ove kachingki ta do. Hala ove kachingki risomar okorjang ahut kachingki tap ke inut aphan chingki vetve. Dei, kelong aling si chingkiji. Ning kachedok aling, ning kachingsam aling si chingkiji, latum ning chingsamji. Lasi ove ahut ke ning kachedok kacheng sitame chetongtedet ta do. Anke anut anut aphan le ning dok ta longdundedet jo lapuson ta do. Ove kachingki ahut ke, ove ahut risomar okorjang ahut ke mo bang arnam nangvan raplo pulo tangte lasi kaidingpi achor chemanji. Dei, kalima kalang. Lapen mo latum arnam nangvan raplo pulo pote dei, latum chetong-et pen, hemrit chobo che-et pen, latum aserjang mate dei, asopo mate asopi latum do pusitame dei, kechengsi aso nangmanpo lake sopangrum. Dei, kalima kalang. Hala nang ove along nane kedun tap, nane kachingkidun tap, lahai lo he. Lasi kechengsi, aklengsi atum an aso abang pupo sopangrum. Ako adunthu abangpo adakvam, lahai dei, sokangthir, lama ke ingthirjir pen nahok dun tap te methang latum pinanso achor vek si latum chopathe chopading chopaman vek yo. Sokangthir lo adakvam ke, akleng abang ke sopangrum. Ako akebisi abang lapu lama ke soherek. Mane ave ong te, ape ade. Kaherek, kaherek yo. Puson le he, dei. Yo lapuson, soherek, akebi abang ke soherek, akleng abang ke sopangrum, adakvam abang ke sokangthir. Jo. Lapuson badu sitame ove kachingki kedo. Adhok tame chingki vet ta do he, ta kachingki tap ang atum sitame aphansi pudam. Pia le he. Neli lam ningje ta thek-o la. Lasi pu-an avelo, kardom nangpachinilo.